Hai JT Lovers, balik lagi dengan Oni Rivaldi di sini. Jadi di video kita kali ini kita bakal unboxing dan kasih tahu cara penggunaan produk terbaru dari JT Indonesia, yaitu JT Speaker S8 Series. Nah, jadi untuk speaker S8 Series ini sendiri, untuk bahannya sudah menggunakan bahan yang berkualitas premium ya JT Lovers. Jadi untuk desainnya pun sangat ergonomis sehingga bisa kalian bawa kemana saja. Lalu untuk fitur di S8 series ini sudah menggunakan IPX6. Jadi sangat aman jika speaker ini terkena cipratan air. Untuk kualitas suaranya sendiri, speaker ini sudah dilengkapi dengan D-Bass. Jadi suaranya begitu menggelegar tetapi tidak pecah. Nah, jadi untuk tampilan packaging dari S8 series ini seperti ini aja lovers. Untuk tampilan depan di sini terdapat gambar dari speaker S8 series itu sendiri. Dan yang paling penting, speaker ini sudah garansi 2 tahun, rusak ganti baru dan tukar sepuasnya. Nah, jadi untuk fitur yang lebih lengkap dari S8 series ini bisa kalian lihat di bagian box belakang. Nah, untuk speaker ini sendiri sudah menggunakan driver 75 mm. Sudah dilengkapi dengan 360 derajat surround sound. Dan untuk pengisian daya di sini sudah menggunakan Type-C charging. Juga untuk playtime-nya di sini bisa sampai dengan 15 jam. Untuk Bluetooth-nya sendiri sudah menggunakan versi 5.0. Untuk speaker S8 series ini sendiri juga bisa mode TWS. Selain itu, untuk mode di S8 series ini juga bisa menggunakan aux kabel. Dan yang terakhir yaitu di sini sudah tersedia mode micro SD. Jadi di sini untuk modenya ada 4 ya JT Lovers. Yang pertama yaitu Bluetooth, yang kedua TWS, yang ketiga aux kabel, dan yang terakhir yaitu menggunakan micro SD. Tanpa berlama-lama langsung saja kita unboxing bareng-bareng. Nah, jadi untuk isi dalam box S8 series ini, yang pertama yaitu ada unit dari S8 itu sendiri. Yang kedua yaitu ada kabel jack audio 3,5 mm. Dan yang ketiga ada kabel charging. Di sini sudah menggunakan USB to Type-C. Dan yang terakhir di sini ada manual book dari S8 series itu sendiri. Di sini bisa kalian baca-baca sendiri ya JT Lovers. Nah, selanjutnya bakal saya jelaskan tombol apa saja yang terdapat pada JT S8 series ini. Seperti yang kalian lihat sendiri, di sini terdapat 5 tombol. Yang pertama yaitu tombol power untuk mematikan dan menghidupkan speaker. Yang kedua yaitu voluminous, yaitu untuk menurunkan volume. Yang ketiga yaitu play pause untuk menghentikan dan melanjutkan lagu. Yang keempat di sini ada tombol plus atau volume plus. Dan yang terakhir yaitu tombol mode, yaitu untuk mengganti modenya. Selanjutnya di bagian belakang dari speaker ini terdapat beberapa port. Yang pertama di sini ada port charging Type-C ya. Yang kedua di sini ada port micro SD. Dan yang terakhir yaitu ada port aux. Nah, selanjutnya kita masuk ke cara penggunaan dari speaker S8 series ini. Yang pertama yaitu cara menghidupkan dan mematikan speaker. Untuk menghidupkannya, tinggal kalian klik dan tahan tombol daya selama kurang lebih 2 detik sampai lampu indikator berwarna biru. Nah, untuk mematikannya juga sama, tinggal kalian klik dan tahan tombol power selama kurang lebih 2 detik sampai lampu indikator mati. Selanjutnya yaitu cara menghubungkan Bluetooth dari speaker S8 series ke smartphone kalian. Yang pertama, kalian hidupkan dulu speaker S8 series. Nah, setelah itu pastikan Bluetooth dari smartphone kalian aktif. Jika sudah, tinggal kalian cari Bluetooth dengan nama JT S8. Nah, kalau sudah muncul seperti ini, tinggal kalian klik dan sekalian sambungkan. Nah, jika sudah berbunyi seperti itu, menandakan bahwa speaker S8 series sudah terhubung dengan smartphone kalian.
Nah, selanjutnya kita coba untuk menaikkan dan menurunkan volume. Untuk menaikkan volume, cukup kalian tekan tombol plus sebelah sini. Nah, untuk menurunkan volume, cukup kalian tekan tombol min sebelah sini. Selanjutnya kita coba untuk beralih dari lagu sebelumnya ke lagu selanjutnya. Untuk ke lagu selanjutnya, cukup kalian tekan dan tahan tombol plus. Lalu untuk beralih ke lagu sebelumnya, cukup kalian tekan dan tahan tombol minus. Nah, selanjutnya kita coba untuk menerima dan menolak panggilan menggunakan speaker S8 series. Nah, untuk menerima panggilan, cukup kalian tekan tombol play pause sebelah sini. Selanjutnya, untuk mengakhiri panggilan, cukup kalian tekan juga tombol play pause sebelah sini. Nah, selanjutnya kita coba untuk menggunakan mode micro SD. Untuk slot micro SD sendiri terdapat di bagian belakang. Tinggal kalian buka dulu penutup portnya. Nah, untuk slotnya terdapat di bagian tengah. Tinggal kalian siapkan saja micro SD-nya. Lalu tinggal kalian masukkan di port bagian tengah. Tinggal kalian tekan sampai berbunyi klik. Dan otomatis lagu berputar. Selanjutnya kita coba menggunakan mode aux. Seperti biasa, untuk port aux terdapat di bagian belakang. Tinggal kita masukkan aja kabel aux. Dan untuk kabel aux selanjutnya, tinggal kita masukkan aja ke smartphone. Kalau sudah, coba kita play. Nah, selanjutnya kita coba menggunakan mode TWS. Jadi untuk menggunakan mode TWS di speaker S8 series ini, kalian butuh dua speaker S8 series. Nah, kalau sudah ada dua speaker S8 series ini, selanjutnya tinggal kalian hidupkan keduanya. Nah, kalau keduanya sudah aktif seperti ini, selanjutnya tinggal kalian tekan tombol mode di salah satu speaker ini untuk menyambungkan antara speaker S8 series yang satu dengan yang satunya. Nah, jika sudah berbunyi seperti itu, menandakan bahwa speaker S8 series ini sudah masuk di mode TWS. Langkah selanjutnya, yaitu tinggal kalian sambungkan saja dengan Bluetooth di smartphone kalian. Tinggal kalian cari JTS8. Nah, jika sudah terhubung seperti ini, silakan kalian coba menggunakan sound yang stereo.
Nah selanjutnya ini yang paling kalian tunggu-tunggu. Kita coba cek sound dari speaker S8 series ini. Yang pertama kita coba cek sound menggunakan lagu yang slow dulu. Drives me insane, think I'm hearing your name everywhere I go, but it's all in my head, it's just all in my head. But you won't see me pray, call you up in 8 days, I'll send you a bouquet, saying it's a mistake. Drink my troubles away, but my glass of champagne, and you know I'm the first to say that I'm not perfect, and you're the first to say you want the best thing. But now I know a perfect way to let you go. Give my last heart, no hope is running. Here's your perfect. It's just fine how I tried, how I to be great for you. I'm flawed by design, and your love to remind me no matter what I do. But you also be great. Nah selanjutnya kita coba menggunakan lagu yang sedikit ngebeat. Oh, make a shower. I love the pain. It sets me free. It's wrong. I can't be right. I love the bird, but all you said myself. This is science. I can't make it right. Slipping off in the moonlight, but I'm not true. I'm hurting myself. Ya JT Lovers, sekian dulu untuk video unboxing dan juga cara penggunaan dari speaker S8 series ini. Saya Oni Rivaldi, sampai jumpa di video selanjutnya. Jaga kesehatan dan jadikan harimu lebih baik.